English to Tagalog, mga bantas. Mga bantas o punctuation marks, ganun. Ano tatagalugin? Period. Tuldok. Tuldok, tama. Kama. Ha? Kama, koma o kama. Higaan. Hindi ba yun? Kama o kama. Yung parang ganon. Ano pa? Kuwit. Kuwit, tama. Semicolon. Tuldok. Ha? Tuldok. Mali. Semicolon. Ano yung semicolon? English Tagalog. Ay, ano? Ba yung ganun yan? Tuldok quit. Tuldok, kuwit, tama. Apostrophe. Apostrophe. Quit. Mali po. Apostrophe. Di ba ganon yan? Ay, hindi. Oo. Oo nga, ganon. Dobleng kuwit. Dobleng kuwit, mali. Apostrophe. Kukuwit. Kukuwit, mali din. Wait. Ano? Apostrophe. Picture na alam mo. Sa dulo ng dila ko. Pass. Apostrophe. Sino na? Apostrophe. Ay, sunga po kayo. Apostrophe ay kudlit. Ayo. Kudlit. Kahit isang kudlit. Ayan, next. Colon. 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 Colon parenthesis. Saklong. Mali. Ano? Colon. Asa ba? Gitna ka. Colon. Kernel. Ha? Kernel. Ha? Hindi yun. Tagalog Colon. Colon.